Negósiu mikro no ki'ik sira Timor-Leste daudaun ne'e barak liu hala'o husi emprezáriu xinés sira, hodi kria paizajen ekonómiku lokál ne'ebé domina husi ema estranjeiru sira. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Timor-Leste hanesan nasaun foun ida iha Sudeste Aziátiku, hetan independénsia iha tinan 2002. Dezenvolvimentu ekonómiku iha kontestu ne'e, liuhusi atividade negósiu no investimentu, mak sai fatór importante atu sustenta kresimentu nasionál, diversifika ekonomia no fó oportunidade ba povu. Atividade negósiu iha Timor-Leste maske iha faze inisiál, maibé aumenta iha tempu ba tempu. Negosiante lokál no ema estranjeiru komesa buka espasu atu investe iha rai-laran. Sira fó kontribuisaun no kria empregu iha rai-laran. Oinsá ho ita timoroan sira? Dezenvolvimentu ekonomia iha Timor-Leste, ohin loron sai preokupasaun boot tebes ba sidadaun timoroan sira ne'ebé halo negósiu ki'ik sira iha rai-laran, liuliu iha kapitál Dili. Ohin loron negosiante estranjeiru maioria domina iha kapitál Dili, ho prezensa sidadaun xinés nian sai kestaun boot ba negosiante sira iha rai-laran, tanba lakon iha esperiénsia servisu no kualidade sasán. Tuir realidade daudaun ne'e, negosiante estranjeiru xinés sira kuaze domina negósiu iha Timor-Leste. Ho situasaun ne'e fó impaktu ba timoroan sira ne'ebé mak loke negósiu ki'ik, tanba negosiante estranjeiru okupa hotu negósiu ki'ik sira ne'ebé mak sidadaun timoroan sira mós bele halo. Estadu Timor-Leste seidauk fasilita ho di'ak ba sidadaun timoroan sira ne'ebé halo negósiu iha rai-laran, tanba Timor-Leste adota hela sistema merkadu livre no lei investimentu mós loke dalan ba ema hotu atu halo negósiu ho kapitál fundu ne'ebé ki'ik. Ho nune'e fó oportunidade liu ba negosiante estranjeiru hodi okupa hotu negósiu ki'ik sira-ne'e, hodi la fó espasu ba timoroan sira ne'ebé hakarak halo negósiu ki'ik. Negosiante timoroan sira preokupa tebes, tanba sidadaun xinés sira daudaun ne'e iha kapitál Dili hahú halo negósiu ki'ik sira hanesan fase kareta, motór, tunu sate no seluk tan ne'ebé sidadaun timoroan sira mós bele halo. Sin, husi ha'u hakarak hato'o de'it ba governu katak husu ba be ema estranjeiru hanesan Xina, labele fa'an sasán rahun hanesan ami sira ne'ebé fa'an agora daudaun. Sira-ne'e hatene katak fó impaktu boot ba ami ne'ebé fa'an iha dalan ninin. Ha'u-nia hatene sente fó impaktu boot ba ami sira iha fa'an sasán iha dalan ninin ne'e. Ya, kada se ita haree liu kona-ba nia persen, dala ruma ita bele hetan iha 3 dolar, 5 dolar. Nia persen, se ita haree kona-ba osan inan, dala ruma bele hetan 30 dolar. Tanba agora ne'e kan Xina barak. Be fatin hotu-hotu ema aluga tiha ona. Ita timoroan mak moris hanesan ne'e de'it ona. Ita atu muda ita-nia an labele ona. Tanba fatin hotu-hotu ema aluga tiha ona. Governu fó dalan ba ema tama, tama de'it, mai kan ita-nia fatin moris mak estraga de'it ona. Ne'ebé ami-nia moris loroloron sai hanesan ne'e. Hanesan mulai 11 to'o jam 5. Agora governu dala barak ona ita fó hanoin hela ba mós. Ita agora mós seidauk atu fó solusaun ida mai ami. Ne'e mak ami fa'an hela. Atu tane povu ho balansu, Estadu Timor-Leste presiza kria fasilidade ne'ebé di'ak, hodi nune'e fó espasu ba timoroan sira bele buka moris iha sira-nia rain rasik. Investimentu mínimu másimu ba investidór internasionál ho liuliu investidór internasionál ne'e ho kapitál hira. Ha'u hanoin katak durante ne'e ita loke odamatan nakloken liu ba investimentu internasionál sira. I pareser ke la iha limitasaun, ema tenke mai ho kapitál montante hira. Entaun ita espasu ida-ne'e ita loke ba ema hotu-hotu i ita haree katak investidór sira ne'ebé ke mai ne'e la'ós atu okupa de'it ba fatin boot sira ne'ebé ke bele iha posibilidade para bele hatama ita-nia ema sira ne'ebé hola parte hodi servisu, maibé realidade hatudu katak investimentu sira ka investidór sira ne'ebé ke mai ne'e, sira mai ho kualkér pozisaun hotu-hotu, i to'o fotokopi ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e mós ema sira ne'ebé ke husi liur maka mai, ita kalau haree agora daudaun ne'e kios ki'ikoan sira iha tesik, hudi laran ba Elemloi ne'e, ita haree katak maluk sira husi estranjeiru mak domina. Estadu Timor-Leste nafatin haksolok ho investimentu sidadaun xinés nian, hodi haluha hadi'a investór sira iha rai-laran, bainhira Timor-Leste adere ba ASEAN, merkadu kontinua nakloke liután ba negosiante estranjeiru atu tama mai Timor-Leste. Segundu, timoroan sira mós tenke hahú koko aprende ona katak ita nasaun barak mak mai ona negósiu iha Timor, entaun ita hahú aprende ona oinsá negósiu ida ne'ebé ke neineik, negósiu ida ne'ebé pasiénsia, negósiu ida ne'ebé ke importante liu, maske lukru ne'e ki'ik, maibé importante maka nafatin i sustentavel para oinsá ita bele kompete neineik, maibé beibeik ba ema sira ne'ebé ke liuliu estranjeiru sira ne'ebé ke agora daudaun ne'e domina. Ne'e ita seidauk konta kona-ba hela de'it fulan rua ka tolu Timor-Leste adere ba ASEAN, hatudu katak merkadu nakloke liután, i ida-ne'e kalau ita la aproveita tempu ne'e ho di'ak, entaun situasaun ba oin ne'e ita aat liután, hatudu katak kondisaun ka dominasaun negosiadór husi estranjeiru sei domina, i neineik ka beibeik maibé ita-nia ema sira ne'ebé ke iha ne'e sei dudu ba hotu-hotu iha foho leten, entaun ita sei sai adeptus di'ak iha ita-nia rain rasik. Lei Investimentu iha Timor-Leste define regra no regulamentu ba investimentu estranjeiru no lokál, ho objetivu atu promove investimentu hodi sustenta dezenvolvimentu ekonomia sosiál iha rai-laran. Tuir Dekretu-Lei númeru 34/2017 no Dekretu-Lei númeru 83/2022, loke dalan ba sidadaun estranjeiru atu tama mai halo negósiu iha rai-laran, ho ida-ne'e fó impaktu ba sidadaun timoroan atu halo negósiu iha espasu públiku, tanba fatin la iha ona ba negosiante timoroan atu okupa hodi loke negósiu ki'ik. Ita iha tinan 25 independénsia, ita-nia enkuadramentu legál sira-ne'e barak mak fó espasu ne'ebé maka la define ho didi'ak ninia limitasoens de espasus ba kriasaun ou rejistu ou atividades ba komérsiu sira iha Timor-Leste. Entaun ita la'ós la di'ak, di'ak, maibé se ita liberaliza hotu ita-nia espasus de komérsiu sira-ne'e sein iha padraun sertu ida ke bele regula, ema bolu dehan SOP ou standar operasionál ida ne'ebé mak bele regula iha baze, sei kria konfuzaun orizontál no mós vertikál ne'ebé maka neste momento akontese. Entaun ita haree katak iha lei lubuk ida iha rejistu ba komérsiu ne'e hahú husi lei 83 no lei 34 2017, depois amenda iha 84, lei, dekretu-lei 84, 83 2022, ne'e fó ona espasu ba rejistu komérsiu sira. Agora, ita-nia problema ne'e atividades implementasaun iha baze ne'e ka lae. Ita problema ita iha ne'ebá maka balu dehan espasu ne'ebé mak tuir loos lokál nian dominante husi ema liur. Agora, lei ne'e ko'alia klaru hela, maibé iha mós ninia padraun-padraun balu ke ita presiza verifika teknikamente. Agora ita servisu hela husi parte Ministériu, Koordenadór Asuntu Ekonómiku, ke ko'alia, esforsu nafatin atu fasilita diskusoens intraministeriál ne'ebé maka ligadu ho rejistrasaun bisnis, no mós finansas ligadu ho taxa, ho threshold, ho buat sira ne'ebé maka ligadu komérsiu ita-nia nasaun, i mós ho ajénsia rejistu bisnis, ajénsia setorál sira tanba ho mós ajénsia ne'ebé maka regula kona-ba investimentu, ita-nia Trade and Invest Timor-Leste, promosaun ba investimentu, atu haree hodi ho klaru preokupasaun sira ne'ebé maka povu ou públiku hato'o. Servisu Rejistrasaun no Verifikasaun Emprezariál ka SERVE-IP, hanesan instituisaun governu nian, ne'ebé servisu bazeia ba Dekretu-Lei númeru 83/2022, iha artigu 17, kona-ba pedidu lisensiamentu setorál ba atividade negósiu sira ne'ebé ho klasifikasaun sujeita ka não sujeita, hodi enkamiña ba autoridade reguladór ka liña setorál sira atu hala'o negósiu iha Timor-Leste. Hanesan sira be fase kareta, ka warung ki'ikoan, restaurante ki'ikoan sira. Por ezemplu, ba sira be agora fase kareta lemu-lemu loos ne'e, balu ke ema nasionál bele halo, maibé ita haree hanesan ema internasionál bele halo. SERVE-IP, bazeia ba Dekretu-Lei ida 83/2022, SERVE-IP ne'e apenas rejistu, verifika rejistu, ida be fó lisensa ne'e mak ANLA, ne'e kona-ba ida fase kareta sira-ne'e. Se, por ezemplu, kona-ba hahán ka restaurante sira-ne'e, sira be fa'an iha dalan sira-ne'e, ba iha Ministériu Turizmu, maka sira-nia kompeténsia para haree sasán. Ne'e ida-ne'e, por ezemplu, hanesan kona-ba lisensa setorál sira. Kona-ba iha fatin sentru kombustivel sira ho lian Malayu karik dehan Pertamina sira iha ne'e, ne'e ita hakarak lakohi, ita haruka ba iha autoridade petróleu minerais mak sira-ne'e. Sira be buras fatuk, rauta heri sira-ne'e, ita haruka fali ba iha autoridade minerais, liuliu sira-nia kompeténsia para bele haree sasán ne'e tuir lisensiamentu be hatete mós. Ikusliu, dokumentu liña setorál sei entrega fali karik sira fó lisensa, sira haruka hotu mai SERVE-IP, para hodi atribui númeru úniku ne'e, ami mak sei tau. Númeru úniku ou karimbu úniku ida hosi SERVE-IP mak sei tau para atu nune'e dokumentus lisensa setorál sira-ne'e haruka mai ne'e para atu bele fó fali ba iha na'in sira-ne'e katak nia bele emite no bele loke lisensa. Ne'e bazeia ba Dekretu-Lei 83/2022 iha artigu 14, hodi entrega hikas fali ba iha kliente sira. Aleinde ne'e, bazeia ba lejizlasaun sira ne'ebé vigora iha rai-laran, la taka dalan ba estranjeiru sira atu halo kualkér negósiu, tanba tuir lejizlasaun, negosiante sira ne'ebé halo negósiu kapitál hahú husi dolar 1 ba leten. Ita hotu hatene katak iha parte ita-nia SERVE-IP, tuir lei ne'e, ita hahú husi lei ne'e hatete mós hela. Hahú husi 1 dólar mak sa'e ba. Mas kuaze maluk sira internasionál, kompañia internasionál sira, sira kuandu mai investe ne'e, la fasil para atu bele mai investe. Primeiru, sira bele mai hetan tiha legalidade, hetan tiha, hanesan ohin ha'u hatete ona, sertidaun rejistu komersiál iha SERVE-IP. Depois, sira hakarak investe projetu boot sira-ne'e, tenke lori ba to'o iha Trade Invest Timor-Leste. Trade Invest Timor-Leste sei konvoka reuniaun ida entre setorál sira hotu. Ne'ebé orsida mai husi setorál liñas ministeriais hotu-hotu, inklui imigrasaun, todos ministériu iha hotu ne'ebá hotu. Ne'ebé sei prezide hosi prezidente diretór ezekutivu Trade Invest, no iha enkontru ne'e, molok atu fó komentáriu hosi setorál sira, sira sei husu uluk lai ba iha SERVE-IP katak loos duni, kompañia refere rejistu ona iha SERVE-IP Timor-Leste, se ita deklara katak loos ona, kompañia ne'e mai ho kapitál ida-ne'e, lokaliza iha fatin ne'e, maibé tuir lei, ne'ebé mak atu dehan katak iha Trade Invest, ema kuandu mai investe ne'e, ne'e tenke mai ho osan ne'ebé mak millaun ba leten. La'ós mai ho 1 dólar. Maibé ita-nia SERVE-IP ne'e, atu bele dehan ona katak, ba ita hahú husi 1 dólar ne'e, tanba ho lisensa tipu lisensa ida ita bolu dehan NIN. Ne'e kona-ba empreza em nome individuál sira-ne'e. Ne'e kan ba negosiante ki'ik sira fa'an modo kioske ki'ikoan ki'ikoan sira-ne'e, mak tanba ne'e mak ita hahú kedas husi 1 dólar mak sa'e. Ekonomia iha Timor-Leste sai nafatin nasaun ne'ebé dependente, tanba défisit komérsiu nian boot liu entre importasaun ho esportasaun besik 50%, maski ho dependénsia ida-ne'e, kresimentu ekonomia kontinua aumenta. Trade Invest Timor-Leste mai ho nia papél prinsipál hodi promove no fasilita komérsiu investimentu ba negosiante hotu atu esplora oportunidade investimentu iha Timor-Leste. Tuir baze legál Trade Invest Timor-Leste nian mós kontinua dezamina informasaun kona-ba setór prinsipál ne'ebé mak iha Timor-Leste, ho objetivu atu diversifika setór ekonomia iha rai-laran, nune'e labele depende ba setór kontrolu sira. Tanba Trade Invest mós hanesan ajénsia ida ba promosaun investimentu esportasaun. Ita halo, ita partisipa iha fórum internasionál sira, hanesan Singapura, iha nasaun seluk tan. Normalmente, entidade governamentál sira balun, ou instituisaun públiku balun, ne'ebé maka organiza business forum iha liur. Por ezemplu, hanesan Ministériu Petróleu e Minerais, liuhusi Institutu ANM, sira organiza fórum ida Singapura, sira sempre konvida Trade Invest, hola parte iha fórum ida-ne'e, hodi esplika, disemina informasoens relasiona ho investimentu, relasiona ho ambiente negósiu ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai. Ho ita-nia empreza ka esportadór iha rai-laran, ita konekta ona empreza ida maka rua lokál hotu, kona-ba ita atu esporta boek, ho ita esporta mós kafé. Ita bele dehan ikus ne'e ita-nia investidór nasionál mós barak ona. Sira komesa hahú ona halo investimentu. Liuliu iha setór indústria, ba produsaun bebidas, kafé, hanesan ita-nia empreza balun ne'ebé mak eziste iha ne'e, Katon, no mós ita-nia empreza hanesan Gota, Fresca, sira-ne'e lokál hotu. Ne'ebé maka hetan deklarasaun benefísius ne'ebé emite husi Trade Invest. Tuir dadus, kompañia ne'ebé serve IP rejistadu hahú husi tinan 2013 to'o tinan 2025, kompañia estranjeiru hamutuk 5380 resin, no kompañia lokál 25700. Estadu Timor-Leste presiza kria lei ne'ebé rigorozu hodi regula negosiante estranjeiru sira, bainhira sira hakarak loke negósiu iha Timor-Leste, nune'e labele taka dalan ba sidadaun timoroan atu halo negósiu, hodi garante moris ida ne'ebé transparénsia iha Timor-Leste, atu evita negósiu estranjeiru sira sai na'in ba negósiu iha Timor-Leste. Ho preokupasaun, Estadu Timor-Leste presiza tau atensaun ho sériu, hodi halo alternativu lei investimentu ba negosiante estranjeiru, atu nune'e timoroan labele sai vítima ba atividade negósiu iha rain rasik. Atividade negósiu iha Timor-Leste reprezenta oportunidade no esperansa ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé mak sustentável iha rai-laran. Iha kontestu Timor-Leste nian hasoru dezafiu oioin, maibé Timor-Leste kontinua buka dalan atu fó espasu ba investimentu, kria empregu no halo dinamizmu iha setór ekonomia. Ekipa kobertura, GMN.